Atau enggak, sunat bilang malam. Yasin sekali seminggu. Lamun bilang sore, jaq surat Al-Waqiah. Lamun sore, surat Al-Waqiah. Sai-sai baca surat Al-Waqiah, bahasa sila Nabi, ndeq endah jari dengan miskin. Ndeq endah ican miskin side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tama YouTube, aneh-aneh. Nggih, jelas. Sai-sai baca surat Al-Waqiah, "Man qara'a suratal Waqiah fi kulli yaumin au fi kulli lailatin," araq dua bahasa Nabi. Araq sopoq riwayat hadis niki berbahasa deside Nabi, sai-sai baca surat Al-Waqiah bilang sore, bilang bian-bian. Sopoq riwayat, sai-sai baca surat Al-Waqiah bilang malam, bahasa deside Nabi. Dua riwayat hadis. Maka dia tidak akan pernah tertimpa yang namanya kemiskinan seumur hidup. Ndeq naq miskin dengan nike, pasti lancar rezeki, sai-sai amalan surat Al-Waqiah sebelum tidur. Jadi dua yat baca sendeqman tindoq. Pertama surat Al-Mulk, pertama surat Al-Waqiah berjulu, ia berjuluan. Kedua surat Tabarok atau surat Al-Mulk. Saq pertama surat Tabarok, jari pesugih. Jari pesugih, dini pesugihan jaq. Jari pesugih. Saq kedua surat Tabarok, surat Al-Mulk, jari jagaq diriq tiang pelungguh sami, jari pelindung telemaq eleq azab kubur. Dunia akhirat jari Tabarok, Al-Waqiah untuk dunia, Tabarok untuk alam kubur sampai akhir, untuk alam kubur sampai akhirat. Dua-dua dibaca. Ndeq tao sebilang jelo mana-mana sekali seminggu pokok amalan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha. Wa an Abi Mas'udin Al-Badri, dari Abi Mas'ud Al-Badri, semoga Allah meridhoinya, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda, "Man qara'a bil ayataini min akhir suratil Baqarah." Sai-sai baca dua ayat daripada akhir surat Al-Baqarah, fi lailatin, pada sopoq malam, kafathu, maka cukup baginya telindungan leman setan, telindungan leman bahaya, telindungan leman segala macam keburukan leq malam niki, lamun baca dua ayat terakhir leman surat Al-Baqarah. Mbe ayat saq dua terakhir leq surat Al-Baqarah? Hah? Apa biasa mulai leq anu no? Baca leq wirid-wirid jelo Rebo no. Apa ni dua akhir surat Al-Baqarah? Hak biasa baca leq wirid. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha wa bikulli syai'in alim. Terus amanar rasulu bima, mulai dari amanar rasul. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, yang sampai akhir, ya doang baca niki leq wirid. Leq surah leq wirid apa tanda baca ni? Itu. Leq wirid Ratibul Haddad ni. Ratibul Haddad. Saq biasa baca surah wirid Ratibul Haddad, ya kontek. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun sampai terakhir. Niki araq dua ayat, sai-sai baca niki leq malam, leq kemalem sebelum mesare, maka Allah akan menjaganya di malam itu, tidak ada yang akan mampu menyakitinya, mengganggunya, ndeq naraq setan ya bani, ndeq naraq keburukan, ndeq naraq penyakit ya datang, lamun tebaca akhir surat Al-Baqarah, dua akhir surat Al-Baqarah terakhir. Ha, biasa baca pas baca Ratibul Haddad. Laguq si lueq laun ni, lueq laloq ni. Biasa paling gampang ane baca. Apa paling gampang? Si lueq soal. Nabi bebase jok Sayyidah Fatimah, "Idza awaita ila firasik." Lamun ya mulai mesare. Base di sini Nabi tipaq Sayyidah Fatimah. Ndaq berupaq baca tasbih, takbir, tahmid. Tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, takbir 33 kali. Sai-sai baca tasbih, tahmid, takbir 33 kali sebelum tidur, tampusan dosa, ndakaq saq baraq pawo kai segar. Gampang. Ni apa selesai sembahyang doang, sendeqman mesare masih kebetulan sendeqman kelelep masih juaq ditini mesare. Subhanallah, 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 subhanallah. 33 kali. Nebare alhamdulillah, alhamdulillah, 33 kali. Sai-sai baca niki sebelum tidur, tamposan dosa ndakaq jaq baraq kowo kaiq segah. Niki wasiat Rasulullah tipaq Sayyidah Fatimah. Niki riwayat, araq sopoq riwayat saq tebaca selesai sembahyang. Araq riwayat niki, dakaq selesai sembahyang leq riwayat saq niki, hadis saq lain bebase Nabi sunatan tebaca sendeqman mensare. Ndeq mampu umpame, nah, bila laloq no selawat, silaq tajurat masih. Selawat sendeqman mensare. Pokok biase, saq sekat gati mensare. Coba zikir atau baca selawat, celam terus. Buktian bila laun malem, paling kedek untuk setan ingat. Kedek. Soal kembeq nam mensare dalam keadaan suci, kate ingat jok Allah Taala, selawat jok Nabi. Lamun sekat-sekat mensare, sai sekat dini penjem penenteng. Kini tendok ni. Coba selawat. Mulai siq selawatan, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala. Gedek laloq setan, aduh, tepi mate ngantuk-ngantuk dia dari tangkok. Si kereng kebuktian. Si kereng kebuktian. Niki ni tedem, dakaq baca, coba berselawat. Coba baca selawat. Selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Niki mulai dah mu kelelep terus. Si gedek setan. Ni jaq amun dah ndeq tedem, kalau amun pahala ni. Harian antuk-antuk memang tu nanti naruh tedem. Aden milih kan? La aqudannahum siratakal mustaqim. Jaq tokol. Embe-embe jaran saq solah jaq tokol lemaq ito kaq kancean hamba. Ya Allah, ya sumpah setan. Ndeq mate beng pinaq pegawean saq solah. Bersumpah setan. Pokok berembe entan pegawean solah pasti tehalangi. Ya sumpah setan laeq di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Bersumpah setan, mbe-mbe taoq pegawean solah mesti keadang. Anak kadang. Mbe-mbe taoq. Jadi sampai mensare pun ya selawat. Lamun masekat-sekat mensare selawat, bae bareng mesulung-sulung dia sandar diri mensare. Terus mbe mauq pahala, mbe mauq mensare. Mauq pahala selawat Deside Nabi sallallahu alaihi, tipaq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karing sekeq. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abi Hurairah, semoga Allah meridhoinya, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallam bersabda, "La taj'alu buyutakum maqabir." Dendeq pade pinaq bale baraq kubur. Nah, dengah muni ne. Be lueq am dengah TV leq bale kaco dengah Quran. Jawab jujur-jujur dalam jawab. Ah. Nah, dia aja ndaraq TV leq bale. Ah. Laguq tetep masih mun tedem di puni anu ngaji. Iya jadi dede anak-anak kena mun tedem. Belian speaker Quran, belian. Pira lo aji, ji 100 pira aji speaker Quran. Halo, apa ni? Apa ni? Payun tan nani? Payun tan nani ni? Angkaq iya nuni dia tugas. Kaye wah ane entan ane. Ane menjaga ngaji ni. Salam. Apa kan baru? Hah? Ah, TV. Ah, TV. Dendeq pinaq gedeng jari kubur. Dendeq gati pinaq gedeng jari kubur. Kembeq? Inna syaitana, kembeq nampun suruq dendeq pinaq gedeng jari kubur? Inna syaitana, sesungguhnya setan, yanfiru minal baitil ladzi yuqra'u fihi suratul Baqarah. Karena setan niki pasti pelai kabur ndeq bani rapet jok bale saq tebacean wabil khusus surat Al-Baqarah. Dendeq pinaq bale baraq kubur, base Deside Nabi. Terus napi? Lamun dendeq pinaq bale jari kubur, ndaq lupaq bacean Quran kereng-kereng. Ndeq tao bace Quran, ndeq naraq bung dait mane-mane surat napi? Surat atau ayat kursi. Ndeq dait ayat kursi mane-mane kulhu. Ndeq dait kulhu mane-mane innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iya, bacakan ayat Al-Quran masih no. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buka kah mandi dait inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ye doang tetemu maliq masjid, lamun ndeq dait inna lillahi raji'un, ye mati wah ni. Nah, jarin ayat kursi. Ndeq dait ape-ape, ndeq naraq betapa leq Al-Quran. Nah, ni ndeq tao ngaji. Terus surat Al-Baqarah ndeq tao bace. Ape termasuk surat Al-Baqarah tu? Ayat kursi, ayat kursi araq leq surat Al-Baqarah. Mbe taoqn ayat kursi? Leq surat Al-Baqarah. Jarin basen Nabi, sai-sai bace surat Al-Baqarah termasuk ayat kursi berarti. Maka setan pasti berlari dari rumahnya. Pokok mbe-mbe taoqn araq bale tebacean surat Al-Baqarah, pasti ndeq naraq bani setan ndot leq bale no. Angkaq mbe-mbe taoqn araq bale sembit unin ndeq bani tetauq siq epen, beng ke bae maeh. Angkaq mun ndeq naraq bani, mun ndeq bani tetauq jaq. Mun suruq kendor terus. Molah ke zikiran terus. Pokok mbe-mbe taoq bale. Ndeq naraq tebace surat Al-Baqarah. Ndeq biasean ngaji Al-Quran. Niki surat saq paling takut, paling beng setan takut. Mbe-mbe taoqn araq bale, umpame ndeq no tetauq bale tie tebilin jok Malaysia, ndeq no tauq-tauq sembit unin. Tame bacean surat Al-Baqarah. Insyaallah ndeq naraq bani. Segerah naq lekaq Nabi. Segerah naq luaq ajaq Nabi. Nabi bace, base, sai-sai bacean leq bale surat Al-Baqarah, pelain setan leq bale no. Yakin leq ucapan Nabi kan? Dan mungkin Nabi lekaq. Pesin pelai. Mbe termasuk surat Al-Baqarah? Termasuk surat Al-Baqarah ayat kursi. Kerengan be ulang ayat kursi. Enggak ndait jaq. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, lahu ma fis samawati. Terus be ulang sampai tu. Ulang, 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 ulang. Insyaallah pelain setan. Ndeq bani setan leq sopoq bale saq araq tebace surat Al-Baqarah. Al-Baqarah. Ndeq tapal surat Al-Baqarah, apal surat umpame, ndeq tapal surat Al-Baqarah, mele saq lain siq surat ayat kursi, bau. Saq bekadu-kadu meroah no. Tutup bace Fatihah, Al-Fatihah jaq khusus, laguq bareh alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, sampai wa ulaika humul muflihun, termasuk surat Al-Baqarah. Ulang, mbe saq dait surat Al-Baqarah, ulang bae. Insyaallah setan ndeq bani ndot leq bale saq tebace surat Al-Baqarah. Al-Baqarah. Laguq niki to masalah mangkin. Lueq dengan pinaq dalil hadis niki, berarti ndeq kanggo bace Quran leq kubur unin. Dendeq pinaq bale maraq kubur, base Deside Nabi. Bacean Quran leq bale. Ie teperintah siq Nabi. Oh, berarti ndeq tekanggo bace Quran leq atas kubur unin dengan-dengan Wahabi ni. Batur Salafi ni. Kembeq sengaq Nabi bebase, dendeq pade pinaq bale maraq kubur, pade bacean Quran leq bale. Berarti ndeq kanggo bace Quran leq kubur ni. Sai paran ndeq kanggo bace Quran leq kubur. Niki dendeq pinaq maraq kuburan. Kembeq nampun base Nabi dendeq pinaq bale maraq kuburan. Soal sai tetep ngaji leq kubur lamun ndeq waktu telo ziarah doang. Araq dengan pinaq kubur jari taoqn ngaji. Biase leq masjid ngaji. Ha, ngaji bilang jelo leq bale. Ie taoq ngaji. Lamun leq kubur, sai biase kelalu ngaji mbe lah, kelalu ngaji leq kubur. Kenaq masih mun bacaan anu. Laguq secara khusus jaq dengan te kubur. Ape laguq ape hukum sunat bacean dengan mate niki? Napi juaq yang bacean atas kubur kembeq? Soal dengan mate niki, bun dengah ongkat dengan saq araq leq atas kubur. Ie jelas base Deside Nabi, dendeq mapade ngeraos, dendeq bacaan Al-Quran. Ongkat lampak naen dengan liwat doang bun dengah siq dengan saq araq leq bawaq kubur. Nabi bebase, Nabi tiang. Bun dengah ongkat lampak naen dengan saq araq leq atas saq yaq uleq. Nani tekuburan mayit uleq bun dengah kaye ongkat lampak naen saq tebilin mesaq. Ini ti sedih. Ie tu nangis baruq tekubur niki sadar diriq mate, tebilin ongkat lampak naen bun dengah. Mu berembe angen. Mu mangkin pelungguh tedateng tepitem, tebacaan ayat Quran kire-kire leq atas, mu dengah cemoh atau ndeq? Enggaq siq watau tater. Lamun leq bawon dunie jaq, mbe cemohang tebacaan Al-Quran leq julum kance telepasan kepeng sejute leq julu. Hai bawon dunie. Laguq lamun leq akhirat, lamun tah mate dalem kubur, dendeq kepeng amaq tongan 10 sejute. Ngam tamaan noto yang isi barak beleq loang kubur no yang penoan masih ape kene. Enggaq naq bermanfaat ayat Al-Quran yang bacaan di atas pedengah. Pirengan. Kembeq sai-sai datang jok kubur. Lueq riwayat, kemudian dia baca surat, apa namanya, Al-Ikhlas. Lueq gati riwayat menganjurkan untuk membaca surat Al-Quran, surat-surat dalam Al-Quran di kuburan. Sehingga bahasa Imam Syafi'i, "Wa in khatamul Qur'ana fihi kana hasanun." Ande ma khataman Quran, tu tama khataman Quran. Ite biase ente leq Yaman berembe entan araq Quran 30 juz niki, ie pisah-pisah laguq sejuz tepisah, sejuz-sejuz entan tesusun Quran tie. Jadi lalut kance 30 lueq kance tebagian pade sejuz-sejuz Quran no. Si araq mu juz sekeq tebagian juz 2, juz 3 sampai tutuq. Mbe taoq tekhataman, eleq makam atau eleq kubur. Napi basen Imam Syafi'i, "Wa in khatamul Qur'ana fihi kana hasanun." Seande taq khataman Quran, tu taq khataman Quran keluarge. Leq atas kubur, kana hasanun, sanget sin solah. Angkaq ande naraq keluarge meninggal, lemaq side ninggal, ande berwasiat, solah masih, lemaq muq ninggal, muq tenaat, tutuan tutup khataman Quran, lemaq 30 juz leq atas kuburan. Jadi kembe-kembe, basen Imam Syafi'i, sai-sai khataman Quran leq atas kubur, kana hasanun, sanget sin solah. Kemisi cemun dengan dalam kubur, niatan pahale bacaan Quran, jok dengan saq araq leq dalam kubur. Selapuq pahale bace Quran. 30 juz pahale bace Quran. Tehadiahan jok dengan saq araq dalam kubur nu berembe kecemuh side, enggaq-enggaq nam mauq pahale. Kene matao tater siq aiq ape? Kene tatao kaken siq kakenan ape? Enggaq side tater bacaan, doe, zikir, Al-Quran. Ye, mpuk lamun bace leq Al-Quran leq atas, siq cemuh dengan saq leq kubur. Ni lamun batur-batur Wahabi ndeq kanggoan, ndeq kanggo bace Quran leq atas kubur ni. Miat lalo kembe jok kubur. Ya lalo lepas kembang doang meni. Ngangaq lalo mesti kerekisi aku jaq. Ndeq kanggo bace Quran atas kubur, mapat poroq lamun taq jok kubur. Ni, ande mauq bukaq be bareh leq YouTube, ye doang uni ni bukaq ustaz-ustaz Wahabi ni ya. Kanggo bace Quran leq kubur. Nah, berembe entan nie lamun jok kubur, enggaq nuah nganjeng bedoe doang, noleq terus. Tukaq mayit masih nuah tukaq nganjeng bedoe doang, noleq terus. Marah tukaq manuk. Dan tukaq manusie. Jadi, tanjuran. Lamun menurut saya, lamun ndeq salah, Sayyidina Amr bin As, sahabat-sahabat Nabi saq lain, lamun mangkah tukaq, basen sahabat Nabi saq lain, lamun mangkah tukaq kendot leq atas kubur, dendeq langsung bilin kebace. Basen, seukuran gorok unte berembe entan, seukuran gorok unte mun betaq mun bagian empaqan. Seukuran no ye wah ukuran dot. Kire-kire napi, kire-kire ya kurang lebih tutuq napi lah. Kurang lebih tutuq baraq ite zikir. Berembe kire-kire araq setenge jam lamun gorok sampi kate, begorok, mu bebetaq, mu persi. Araq setenge jam. Ya, kire sejaman. Kire-kire bace surat Al-Baqarah lah, mun jelap. Kire-kire sejuz lah atau 2 juz. Lamun mauq selesai kubur, basen mun ndeq salaq Sayyidina Amr bin As, mun ndeq salaq. Sahabat Nabi paling rapet. Lamun mauq selesai kubur, mundot leq atas kubur, ndaq langsung uleq. Hatta asta'nasa bikum li sama'i idab. Baca surat Al-Quran. Talqin. Ye pun tanjuran talqin. Talqin niki leman sahabat. Sahabat leq talqin niki. Jadi nembun tetalqin mangkin niki. Laguq kalimat talqin niki jaq. Tapi naq siq ulama saq kadun niki. Cuman anjuran leq sahabat, lamun wah pade kubur mundot leq atas. Bace ape saq bace, bace ayat Al-Quran, bace doe, bace wirid, adeq same idap. Soal dengan cemuh mayit lamun ndot. Lu kawe mante mayit. Cemuh ndot leq tendotan leq kubur, kemudian tebacaan Yasin, kemudian tebacaan zikrullah. Angkaq biase sebagian dengan lamun wah uleq dengan betalet, lueq masih sebagian keluarge ndot leq tu atas kubur kan bace ya Yasin, ndot bace Yasin, ndot hadiahan pahale Fatihah segale macem, niki bagus ndot seberaq. Aku mum kawe ndot khataman Quran jaq aneh, mum kawe baraq base Imam Syafi'i jaq. Ayaq kawe kan sampai malem. Ha, jelas. Araq beketuan. Araq beketuan. Araq mah penter-penter doang. Sekediq bacaan niki. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلومكم وعلومكن في الدارين آمين. اللهم آمين. Minggu saq julu sampun tebahas aurat dengan mame, kance aurat dengan nine saq jari budak. Bahwa aurat dengan mame atau aurat dengan nine saq jari budak, niki leq luar ataupun leq dalem sembahyang antare pusat dan lutut. Jari lamun dengan nine budak, neh, ndeq merdeke dengan nine niki, dakaq sesah sembahyang lamun tutup pusat kance jengkun, atau lamun bekereng doang sah sembahyang dengan nine, jakan jaq ngompeh-ompeh. Lamun sembahyang leq dalem balen. Lamun budak, laguq pelungguh saq merdeka jari kanggo bae. Wa auratul hurrati. Nah, niki sama bahasa. Saq kedue auratul hurrati. Aurat dengan nine saq merdeke. Dengan nine saq merdeke pelungguh ndeq nape budak, ndeq kanggo tejual pelungguh. Ndeq kanggo tejual beli. Aurat dengan nine leq sembahyang, jami'u badaniha, selapuq awak, ma siwal wajhi wal kaffaini, selain muen kance due imen. Due telapak nine. Jadi lamun dengan nine kanggo sembahyang umpame, lalu sembahyang ndeq doang setutup. Niki ntan sah. Mun jait umpame, beleq kelambi nine, araq kaos naen, kelambi solah, kaos bekaos naen, tutup imen, meni ntan kebeleq ndeq kepenggitan, laun kanggo tali. Tali imen siq karet meneqen. Sah sembahyang. Ndeq araq masalah kepenggitan saq niki. Pokok betutup perbatas niki, perbatas. Kok mate imen. Ye batas aurat dengan nine, mate imen. Jadi kanggo sembahyang. Beselane mesti kanggo sembahyang nine, laguq ndeq lalo adep maraq. Ha. Ye aran dengan berajah pekih laguq ndeq berajah tasawuf, ndeq berajah hakikat. Pekih doang pun berajah, ndeq berajah hakikat. Niki ye wah dengan teparan aran pasek. Ye aran dengan pasek, ni teparan. Lamun berajah fikih laguq berembe te sembahyang, ndeq jauh peri jauh telekung. Alah, mesti juaq sah sembahyang ku ni meni. Mukah bekelambi bareh tutup aurat jaq ime tutup, dakaq beselane taq sembahyang, masih munah aurat tutup jaq sah. Sah jaq sah laguq ndeq araq adep. Sah jaq sah. Cemut, mue jari kanggo tutup. Niki aurat dengan nine. Jadi lueq ingat dengan nine lamun sembahyang, lamun terkadang mahasiswa-mahasiswa cukup meneq doang sin tali ntan meneq laun. Aku tu kan mangkin handsock araq kan, tamaq handsock ni kadu sembahyang. Olah. Ndeq kelalah. Ha, saq ndeq jauq telekung. Rukun beleq jilbab, kadu selane, kadu kaos naeq, jilbab beleq, mu araq handsock, sah sembahyang. Nakaq mendek kadu telekung, ndaraq masalah. Niki aurat dengan nine. Hatta batinul qadam, sampai perut batin telapak kaki. Naen, selapuq aurat. Dimin sujud, andena sujud nine, muka pengitan lampak naen, nah puteq batal sembahyang. Nah, ka lueq laun sembahyang, kepengitan lampak naen, batal sembahyang. Harus ulangan sembahyang. Angkaq beluan tan dengan nine, sunat dengan nine, kadu kaos naeq. Nyangken tesuruqkan sampun cerita Ustaz Zul, nyangken saq teundang pengajian eleq, biaran eleq Lajut. Suruq nyampean laguq singkat padat kontek-kontek entan soal waktu ada padat. Pertama, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu tutup selawat. Jamaah, jamaah bini, beli kaos nae ah. Enggak di sini ceramah. Beli kaos nae ah. Beli kaos nae. Ah, beli. Siap beli. Insyaallah, nah, mau siap beli jagi silaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napi kena besuruq beli kaos nae? Adim saq sembahyang kadu kaos nae. Enggak ceramah nak kontek, beli kaos nae ah, mun turun. Suruq sekontek-kontek. Nah, isi no enggak, singkat padat. Beli kaos nae. Jadi lamun sembahyang sunat kadu kaos nae, kembeq. Laun ie rukuq melaun atau sujud, empan sujud kepengitan lampak nae, ndeqn sah sembahyang. Ie ampoq betul-betul tan bawaan tan bekereng. Apalagi nak tangkat, si bije tangkat, betul-betul jaq batal sembahyang. Ya, adeq batal sembahyang. Ya, buat sunatan kadu kaos nae. Allah alam bisawab. Ah, lemaq lanjutanne, sekeq wah. Araq ya begituan, ada saq lanjutan. Ayat kedue. Nggih, mauq kurang lebih tiang tunas ampure, insyaallah mangkin lanjutan. Ayahanda Al-Mukarram. Kepada beliau waktu dan tempat yang dawegan.